Malby, spread the word. Hallelujah. Where can you? Okay, voilà ya kan. Wa so le fe. Genesis chapter 21, verse 9. Genesis 21, verse 9, 29, 21. Genesis 21, verse 9. No one was sorry. Wanu ncho Yesu wanamusi. Ura Yesu yedawasi. Wanyambuga wakwati. Enyina ngo yempem. Ne otwoni. Natura ye nadie. Osina keje yambu. Yasidana ye yimo. Wanamusi. Yedawasi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yo wayakaseni. Ai yebesu adie. Roma wokaje wanene mena jama ubrima ahe. Yebefonu efu ye nananumusu etisi omusum nyaminu wo mugo. Ne wakama ba wo yino bi ohun wahe. Na yebeba yenso yesisi hu. Yo nene wa achunji kan. Nya yeba ba kire ni se. Brema bio mena hintina jama wo. Titi fo wo mutina asum nyaminu. Ni ko menye apetine amoyo enyolo. Ebi mu wo omodemo mo wari oba minu ana. Lolo no wa ye oni. Onu eni ni yeba ba hwe. Lo ma chomo ni brema bio mai. Yebe kire wati ewo titi fo. Aka no ko kesio. Sanda obi si. Kano go moyo enyu. Se obi ewari mienu a. Ebe nyima jama wo. Ontumi sum nyame. Imaya la. Se titi so be ko jem. Eno ejio. Weintinu. Nine amoyo enyu. Wana wo ma wari mienu no. Na aga jio mienu. A wo mu wo wiase mu. Anyewe ne ajama wo. Wo mu entumi sum nyame. Loke ofie ha me o. Nti se wo kan se mpa me ma wona. Ake iwenyu cheye yoyi. Yesi mi wo wari mienu no ankosoro. Lo logoto ma yoyi. Ansa na wo be kosoro ni. O ma fie yi wo kaki. Wo be pam oba ni baako. Ne ma be kaki. Na akabaako. Lo emi unke yi wo fo. Mi nso mi ni oba na wo. Ne sepe yi wo poni ke fo bi oni. Na nia etridi no po na mi na wo ba. Se kekere yi wo mo le ke wa fo. Na to kanenu ni e bi se so no ni na wo ba. Hallelujah. Amen. Lo ke ma pa kama fie sepe yi wo. Enti se be se mu ko pam ni eta sumienu no. Ne mabangu yo kaki yo pekenyisi. Na mi be wari oba baako no kwa tena se. Esane ebe yi wo sepe wo enyima ngbe. E wo se kitwa no mi ntumi ja no. Egomene kekere yi wo ike wa fo bi. E bia ni edi kan no mi ni wo ba. Se kekere sepe yi wo ike wa fo bi. So ni eta sumienu ni dem ni na wo ba. Lo akema nle sepe yi wo. Esi mi jai ketre no. Ne maba wo kekere yi wo. Na mi be fa ni edi kan. Ne kekere yi wo ike wa fo bi. Na edi kan so mi ni na wo ba. Lo ke ye jan leo. Enti se mi hwesu di sa dia. Ile ma uja. Ende mi sum nyame. Manisi. E wo se mi sinase. Lo ni ape evangelist o. Enti mi koye se patane no. Kenga shie nga heko me o. Se mi kan se mpa wo bebe no. Ni fu ne ni hinde ji no. Na ma be obi mu bi se mi ni. Lo ma no ba ye ngwa lo mi. Ye ba be hwe trenem. Ka ani ni me ni ajama o kekere. Anye dia wona wo musum nyame kane no. Me yuenyu chemenga akwati. Wo mu ne wa wari mienu e wo mu temana. Wange Isaac mau. Ye wa Isaac nyame. Wange Jacob mau. Ye wa Jacob nyame. Wange Abraham mau. Na ye wa Abraham nyame. O ma no ba ye ni mi no be. Ye ba be hwe sa ni ba miensan. Ka me wona ajama wo ni. Wo musum nyame no. Ni ko me ngo yuenyu nga akwati. Me mo wari mienu wo mu temana. Ani amani ma ya yowelo. Anye dia wo betina ko soro die. Loke abenyi ma ya. Se wo mu ntumi nkọ dia. Le mu ki inga yuenyu. Na de mi so se mi wo ba mienu. Efane mo ajama wo. Ni wo kwanse mi sum nyame. Ma yi singa ji o mi. Na wo se mi tena wiase mu saa. Ene ni hinde ji no ni. Ni abi mo tan kika nie. Lo ma ya ngwa lo mi. Ye be hwe tura ni. Ma wo jami o. Nyame sum no. Israel bi ajami. Israel fa wo musum. Mena wo keba.
Woman no me nyame so bae. Loko wo mancheli. Ansa na ye biase fonso. Wabanye mekase. Ye be sensuan wo. Hallelujah. Amen. Lo wa malomi. Ye be hwetro ni. Ko wa ye kan. Na ya hwese. Atini ko menga yenyu. Ebe mu aboyiri bi na na. Ajama wulo. Wo mu esum nyame ana. Bene mo no nga yenyu. Sane be a won so waru mienu. Ne ko be ma ujai. Awu se wonsum nyame no. Ka no preaching no. Se wutie senpa ya. Oba Yesu no ba ja. Na Yesu nsen na besum no. Hallelujah. Amen. Genesis 21:9. Genesis 21:9. Ekereni. Oya kanega Genesis chapter 21 verse number 9. Ekeli bukuo. O se da benu. Sarah na ka Hagar Egypt no abenyumu Ishmael. Sarah mu se ega Egypt ni ba be ma no. Na eke Abraham 4. Oni Abraham hu ye no. Kelenisha ebenyumu Isaac na fie. Eni ni ba be ma no nkasa ni ba be ma Isaac e bi agro. Sarah de Abraham ke. Sarah ka tell Abraham se Fie nyogo yo na ka ebenyumu na ka Jehio. Pamu akwa no eni ni ba no afi hanom. Yo na obenyumu ka ye bi Isaac benidlai. Mami ni ba eni ni ba Isaac wo mu eta de mu. Hallelujah. Amen. First Chronicle chapter 1:32. Hallelujah. Amen. Abraham is original one. Abraham ni wunsam no ni. Ya bamika. E ko be mu se Abraham ne wo Kristo foli nkura wa cheyi o. Aye Kristo fo nyina ye ja no. Ka obuo. Se wo wa Akwa to ni Abraham. Esi kona ko fe me e wo Abraham na sabaya se. Abraham keke oji Sarah. Abraham yire di kan eni Sarah. E ga Sarah yisi. Wani Sarah tenase. Afowi. Wo ma hu ba. Lo Sarah jo Hagar no ke Abraham. Iti Sarah esra e ga so e ma Abraham. Ne Abraham ke Hagar for Ishmael. Na Abraham eni Hagar e wu ba Ishmael. Ke ne choka Abraham ne ba yisinga jiomi. This is Abraham betina sanse so no. E mo Sarah. O wari Sarah. Ne mo Hagar. O wari Hagar so. Lo Sarah fowi. Sarah wa hu ba. Se pe yuwo. Ase de die no. Neji Hagar. Aye Hagar no. Lene for Ishmael. Onu na wa wu Ishmael. Efe logoji Sarah ba for Isaac. Onu esi ansa na Sarah be wu Isaac. E diga ne Abraham ba yinsi. Ne de se Abraham betina ase no. Ewenyi. Ni yiri mienu. Hagar Sarah. ni Sarah. Lo abamikan. Se ko be mu se Hagar ne ngba hiyo. Hagar o wa ware ne ho no. Ma wo dewe noko. Nyame anka hwe. Se enye he no work ge Sarah. Aso o ma ne ho so atia Sarah. Ne ge Sarah hawo. E ha Sarah so. Ne Sarah wo sa ke ha mawo. Sarah e tin samu ni ma nyame. Ne abamikan. Na ko be mu se Ma wo de Abraham ke si. Erade ka se Abraham se Fie Hagar. mama kitwa no. Keho. Pamni ko Benenge jino ne. se ne se no. Lo bena fie Hagar. Se mra ye pamu kitwa na se no. Bofo ke Hagar akpe. Obofo ni Hagar e ko hia. Ne adie ke si. O ka tire ni se Palosi. Sanuwati Keba wiyomi. emre tie ni. Ba boyesi. Branwase Ha Sarah. Emma Sarah. Hallelujah. Amen. E kene chukan. Ne tire se Na ma fie Hagar. ye ba pamu Hagar no. Keno womi. Ahoma sontin Na afiele. na ye pamu no. Hallelujah. Amen. Lo Abraham ne yin no. The Abraham otina ase no. Eno Sarah. O wari Sarah. Eno Hagar. O wari Hagar. Ne keme yin. Oni wo mutina ase. Lolo si oyi onyo no e ba bo. Oni ti no ba mienu e be wuye. Ka Abraham e buo we lolo. Na the Abraham wan bo akokra ntin no. Eno we ba. O wari oba fufuru. Wa ne ya no. Nhwe mienu so ko so. First Chronicle 1:32. Eke Abraham nge planko. O se Abraham e wo plan bi Na atele Ketura. aye fenu Ketura. Eke le fobi menome. Oni ni wo nkwalai. Zimran. Oni ni wo Zimran. Yoksan. Yosan. Midan. Midian. Midian. Ishbak. Teshua. And Iswa. Hallelujah. Amen. Ka obi no kuwo. Se wo bi sa obi Ka Abraham bi enyime o. se Abraham ni ba sen. Eke Ismael. You see Ishmael Ka Isaac. and Isaac. Se Ismael gibi tete. Na so Ishmael and ye ba di kan. Na ba for Isaac. Ye be wu Isaac. Lo yu enyo no ayisi. Oba mienu na Nye Isaac Abraham ehe. wo mo etina Abraham ho. Se Hagar nge no wo. Na so Hagar e ma ne ho so. Kenge Sarah fi. Etia Sarah Na fie. na ye pamu no. Hallelujah. Amen. Lolo si o Sarah ho bagbo. Onu etini Sarah nso be wuye. Na Abraham ya ngoyoko. Na Abraham e ko wari oba bi. Asara Ketura. Ye fenu Ketura. E for be 6. Owo ba 6 Ne ka okay Ismael peyi. Na se wo di Ishmael kan 7. aye
Nson. Na ke Isaac pie So what the Isaac can we? epepa Aye wo twe. laba ina yin yo It's Abraham tena ase no. yo ne kan siga zuban no Aba ni wo mu tena ase no. menete Wo mu ye nyensa. se hega ke sela leo Ega ni Sarah de. ablaga bai Wo mu kampo mu waware ne ho. ke pe yo enyu che Eye oba mienu okuno. se heno wo meji Na so ahoma so ante no. afie Ye pamu hega. na wa pie Sara Aka Sarah. lo Abraham le un esimi oji no ne Abraham no so na sikra mu ni. enwo wenyu Oware oba mienu. wa ma Jacob Ye ba Jacob. Israel wetu okula Israel ye busani na no. ache Wo mu ja. hallelujah Amen. ko ne wakani le mo isani Na ye kinka onu so ni hunse. Genesis 29 Genesis 29 31 verse 31. hallelujah Amen. lo beneno ngi no ne Enti se na ade ni site ni. sinya hanuma bi mo ka Aso me pese me bisa wo se. bene ni mi no me amanu yi lo mo ne Emra kwa san ko fe be wari mai. yiwenyi me ma wo chon kan anu Oba se na radi sele so mu wari. hallelujah Amen. ma wo gwe yo benanu etu Eradi enkata oba se na wo se ye wari. se ne abo mi Na se wo churo ne mu. yo kake ne ma wo ke ha Oba krupe na radi di mai. le ke mi hei kan Ami mi titi se yo kake ne ma wo oba krupe na radi pe. hallelujah Amen. bene ngi no ne Se ne se no. wa Jacob si Ma ye shi Jacob su na sitre mu. Eke bene ya na kan Jacob simeli akabo na esun Rahel. Efi emra ohun se Jacob Jacob empe Elia se se ni odo Rahel no. Ehali akwabi me. Ọmọ Elia ewuba. Se Rahel pe yo san. Na so Rahel de wa nwuba. hallelujah Amen. mama ka oyi o Se wusha Jacob pio Jacob sisia. yiwenyi me ne de pio Ọba se ne wo di sem sisia. Elia Elia, Leah Rahel, Rahel Rahel. hallelujah Amen. lo eteme nisi Iti oni wo mu tonight. Leah nge no bi Leah ewo akwale ti ni nse. ne Jacob mo rolo Na Jacob ewa ni sa nipa ni so. epe ete Aye miensa. Rahel nge no bi Rahel so ewo bi o ti ni nse. Jacob mo rolo Jacob ewa ri ono so. epe 4 Aye 9. hallelujah Amen. na ke wo Israel wa chunyuma ke nyune Ena ye bia to Israel atako dum mienu ni na. hallelujah Amen. bene nge no Se ne ne se no. se kwa maye kan Aso mo ma ye se. bene ma wo boji ori Emre radi ko wi ase no. yiwenyi me Oba sen ne ke ha Adam eno di ma Adam. Genesis 2 hallelujah Amen. verse 18 Genesis 2 verse 18. so kekere no gino Ba me di kan no. bene ma wo ma ha Adam yu Emre radi ebe obi oba be ma Adam. ye abo mi E wo tro ne mu. ekemini O ti den. Eke na sio. O ti we ti no. Ya ma o deke. E radi kan se. Ehi kan ni muno ka keto ne hisi. Enye se be ma kru ebe ti na se. Ma la he pielo E ne. ma ne hu kan fo se no. Ya ma o de no no. E radi kan we. Eja kan bone enwozugban zu ka puen. Eja kan bone enwozugban zu ka puen je na melohi o metu ogbe. Sande mro fa wi ase mu no se e bo wi ase mu. E mo nyina wie ye no. Eko be ne stanum la de san. E bi ni wa e se ni pada se ni. Ka he pielo. Se ni hu kan ni. Numro wo lohi o metu obie. Ni ba esu mo nyina de. Wo mi lowe yi. E fie mo e je mu mo. Fu mi lowe yi. Ene ne wo re mo. Ka lowe penitemi. Ene no ma abo wo mu wa no ma. hallelujah Amen. ma wo ne boji o Erade bo wi ase no. ebo Adam Obo Adam. yo piewe Oba nka no. lo ebana kan Ni ona sa be hu se. esene nyumka ke ni Enye se be ma kru betima se. ma la hipielo E ma no ni hu kan fo. wa ni na ya no ha Enche ni afo so. 21 21. Lo hio. Ene sim. Ya ma o ha ma heavy ko ba no nyumo no. Erade ma eda ke se e to be ma ni so. Ne bene nga ma hio mi ka mu. Isemra owo da ni mu ka pe na. Ma o je nyumo ka sawo ka ke. Erade ayi be ma ni tin padi ba ko. Ne e ka hello chilejon. Ode bu na ka ta ho no mu. Ya ma ngo ka sawo ne jenga nyumo hio ke pe yo. Erade e tin padi no yi si be ma ni hu ni yo ba. Ne enwele ba ha nyumo. Ode ni bre be ma no. Nyumo deke. Oba ma ni ka se. Ehe. Ai. De hanele. Afedi. Ina ye he no ti. Wunya ka sa ni hunam. hallelujah Amen. neto ka abo mi Ese se wo tro ne mo no. ma wo ewo yo ka Erade oba ka ko pe ne ke hanyum eno di ma be ma. ko ne yiwenyi me sene Abraham ne Se wo se Abraham ko waru se.
Esane Isaac Jacob ne mo yenyimi. And we say Jacob for wari obasi. Hallelujah. Amen. Lo keke bleba. It's the first thing. Yo kake. Oba krupe. Le mau. And then radi. Okay ha. For the map ema. Sebene wa malu. And senya ye pan. Baba na yenyu sebena yo. And so you know go from wari mi. Hallelujah. Amen. Why am I said David? Then shet man said oheni David. Hallelujah. Amen. 2 Samuel. 2 Samuel. Chapter 2. Chapter 2. Verse 1. Verse 1. Lo tuna yenyu chemo. You see, one of them wari mi no. Akesio. One more thing. Agemede ki. Yeah, catch the one say. Komo yenyu. So what about me no? Obeyo ya. Kumposu. Endo ejo. Me wa beba uja. Wait till one more thing nyame. Lo amanyi So me tina ne labasa me. ma etame shiwo. Lo ingani lo chon. Ti na we. Ne mo yenyu Na cheo. wo wari mi no. Oba Yesu mu. Bra Yesu. Lo ba jama o. Na be sum nyame. Ko jale mo hu. Na wo sum ni bo. Ne ko jomi ligbi. Asa se po dan. Imade ke sume mu. Oda so mpe wa. Ehipenene ojawi. Eye se ni awun sum. Bene ngeji no ni. Se ni ete no no. Hallelujah. Amen. Ekemini. 2 Samuel chapter 2 verse number 7. Eh. Lord heal. 2 Samuel 2:1. 2:1. Eh. Enosio. Weyesin. David bi aweke. David di se radi se. Makpaleke ya Yuda mami When me ekwo. ti ko you da ko ni mu bi ma na. Ya wa henoke. Eradi di se. Moya. An ko. David bi le ko huke. David di sa ni se. Dije Maya. Eyin fa na mi ko. Ne ya we de leke. Eradi ka tire ni se. Ya Hebron. Ko Hebron. Lord heal. Enu sin. David ke eyi enyo mepuo no ko Hebron ya. David edi ni iru ni enu egusu ko Hebron. Hallelujah. Amen. 2 Samuel 3:2. Hallelujah. Amen. Bible kesi o. Bible say David kache oyokura ne gbe Goliath. yokum Goliath no. Hallelujah. Amen. Mamu munge no pa. Na me wo eti ni tu yi. Yo e abamikan. Ise ko be mu se. David bi maukin. David di se radi se. Makpaleke o gbeda ma ko mi yalo. Inside me ti ko you da ko ni mu bi ma na. Maudi eke Radi ka se ni se ai. ebi maukin. Obi se radi se. Je osun ni ma ya. Ehin fa na o be se mi ko tena. Maudi eke. Radi ka tire ni se. Mo ya Hebron. Wo de ko Hebron. Ne David ma ji o. David be kon. Iwenyu ne ngede. Ba ni ne wo ni se. E ke me klaji. Oni wo mu ni ni na ko. Ni nge iwenyu. Ye wo yiri ni enu. Ne ke mauga mu yitu No no. no ni radi ka se yo. Ne mau ni aje ha lo. Radi ji na no pepepe. Hallelujah. Amen. Mo mbuja ma o. Ususu nyame. Hallelujah. Amen. Ekemini. Eke akobi ni mu ha David na Hebron. Si ya wo ba be ma ama David e wo Hebron. David kekle bi ni mu ji Amnon. David ba di kan ni di na ya bo se Amnon no. Ne eke ahina ni Israel no fo. Ani Israel ni ewu ye no. Ene no ji Kiliab. Ni atosu mi no eni Kiliab. Ne David ne ke Nabel ne je Camel yalo Abigail fo. Eni David ya oni oba no fika. Abigail. Ya se na Abigail fra ni no ewu ye no. Wana iwenyu. Ya nyoba mi no. Ese ni oji Absalom. Ni atosu mi nsa ena ya Absalom. Gasha mache Sama obiyo Makabio. Ohini ni ba no. Maka hini ni wana ba no. Ewi energy Adonia. Ni atosu na ena ya Adonia. Neke Hagit bio enwoni neji Shefisia Abigail bio Abital bio. Mucha no kaya. Epa neji Aishrim. Epa neji Aishrim. Ni tosu nsia eni Aishrim. Neji David yo Egla bio. Eni David yere eja ni banu. Afodume no me ha David nga Hebron. Ya wumfale e ma David e wo Hebron. Hallelujah. Amen. Wana yosun. Ma do bebe na yanya no. Hallelujah. Amen. Se David yo. Na se David Ma mu mu yemi sami. na me wu si ni mu yi. Hallelujah. Amen. Yo. Waba ekana hu. Mu ma yamra ekana so. Hallelujah. Amen. Ekana. First Samuel 1, 2. Hallelujah. Amen. First Samuel chapter 1. First Samuel chapter 1. Verse number 2. Verse number 2. Hallelujah. Amen. Nido mekula. Weni ni nanu. Mena oma ujami okebare. Omo ene mu di nyame sumba e. Odi wo ba ne mekase yo. Aspe na ye siongo. Se idu okesi yo. Ni ka tire wo se. Yo ka ke ma obe. Oba ku ne la di jamo. Hallelujah. Amen. Wa ye ne ya no ma. Ma ye hwe me ko se. Eke elka na heyi enyo. Ase eka na awo yiri mienu. Loka ke biaji Hana. Ba ku di ene Hana.
Nino kaka hu bi aje Penina. Abaako so adi ni Penina. Penina na bi me. Penina e wo ma. Se Hana la e for. Ya so Hana de wo ni bi. Daje ha. De bi afi no. E kana ji ora maka ya silo. E fa na e fi rama e ko siro. Ya daya weto tabu ya se o. E ko som nyame okunra no. Ne esabo ke hale. Ko forenso e ma no. Hallelujah. Amen. E kana hunji no ne. E ka na susu ni. Enwe O wari mi no. kekere yiwo. Ye di kan no. Hana before me. Wa wuba. Hallelujah. Amen. Se pe yiwo. Na so ne to su mi. Penina. Engefo. Owo. Daje ha. De bi afi no. E kana no. E ka na yi. Eje rama. O fi rama. Ke ashi. E ko siro. E ajama wo. Sum nyame. E si afole. Agwa forenso. Le nyime ko na yiwe nyi. Ti mi o wo ba mi no. Mo ba jama wo. Wo de sum nyame. Ka so for me ke ni nga de yo je o. So ko sa nyame kan enya. E mi la ike mo ba jama wo. Ti ya mi si fra na be sum. Bo ne ko jomiri gba kama wo ke sume mu. Asa bo da no sa nyame se onpe wa. Ko ma college. Ya be fa ni sa. Se ke no ko sisimo. Na so bi data. Ke yiwe no se jawe ma wo. Wona wo mu waru nyenu ensum nyame. Lo jawe ma no ni su. Wo ensum nyame na sa wuti ho. Le ko jomiri gbi Na yo. sa te bo da no. O ke chapi jani di. E ga de se nye sa na mi kan ye. Ko man nanu. Ni nya wo be. Aka ni nga ko tu yo. Ni nyame mu boyi. Chapi graphic yo. Enye class awo. Se Bible. Na so ye Bible. Hallelujah. Amen. Yo. Amen. Wa ma Lamek. Ya ba la me. Beni ma bo jo kekere kiri yo. Ni la di po bi asi kan no. Lamek ne wo yenu mo keba. La me e no di oba waru mienu e ba ye. Hallelujah. Amen. Genesis 4:19. Lo Lamek po le ngo yenu mo. La me di waru mienu dida. Loko gi Abraham ba. Esa asana Abraham ba. Loko gi Jacob ba. Asana Jacob suba ye. Hallelujah. Amen. Lo Lamek ne o. Sa la me ti. Wale kan Yenim se Adam bi enyo ne fo. Adam ba mienu no wu ye no. Kan emi. Ke ni mo no. No na Lamek keji. Na ye nya la me every year. Ne mo yenu. Na waru mienu. Se beni Lamek ma mo yenu. Asem na la me te ba waru ba mienu. Obike eche Adam. Bisa se ne ta Adam. Iwe ni ma o ke hale. Oba se no dia manu. Hallelujah. Amen. Egemini. Eke Lamek mo yi enyo. So la me te wa lo ba mienu. Ada se Zila. Adam ni Sarah. Hallelujah. Amen. Lamek yinji no. La me ni no. Hallelujah. Amen. Ona benenge ha. Wo se me tie. Hallelujah. Proverbs chapter 5 verse 15. Ne wa endo ko ha. Yo ingamo anukwale tu. Aseme ka se wa no kwere. Inde weke iwenyu hika ahinwo. Man ka so ba mienu ye se waru yo. Se ni mini chi iwenyu nya cheme anyaka ke abeyo we yayi. Aso wona wo mo si wona mo waru mienu kan se wo mo nkosoro. Wana ne wale kan. Munya na nye hu se. 1 Corinthians 1 Corinthians 6:9. 9. Ajwama Ejamabo. duo Kronobo. pelo danulo Ensambo. wojalo Busunsun. abeyo we maya. Wo mo ntumi kosu. Lo chabi iwenyu chepe ne beyo we yayi. Yo kwa keme kwa no nkosoro. Hallelujah. Amen. Benenge jino ni. Se na tenu no. Egemini. Proverbs chapter 5 verse 15. Lo beni Lamek mango iwenyu ndo. Semna la me be waru ba mienu yi. Eche Adam yo. Nature Adam no. Yo kake ma wo. Oba prope na ready amanu. Hallelujah. Amen. Why Bible? Ayin she Bible mu. Eke ye mo ni che oyo anukwale. Ase di wan ka sa wo yida no kware. Na o ka o so mi otu o ha lefe. Ani wo don ni nyina ma ni nkwa. Ani esa ka o ngbedu na gbedigbe. Alo na ji o mi tu o ka Ani bole. bia wo se o so aba na mo kwan sinsi won mu ni na na. Hallelujah. Amen. Tona nido ngenwa lo mi. When you were training, Mawu kesi yo. Eradi said, Omo yo kaki. Waru baba ko. Se ese Na so awu tiyan. ka o man fo ka yin Se o be bubu eni nam. Hallelujah. Amen. Senyo. Enyo. Hallelujah. Anya. Se ne ba ka ne no to Yes, you can say we. Hallelujah. Amen. Tabi ti li kan yo kaki ne mawu. I just said me say oba ko pe no radi pe o. Se nunga ka jebre. Na so I think I hope it is. Lo ko le yo yin se me fo buwe. It is the wo wona wo mu waru mi no bu wo mu fo. Se akoja mawu. Se ma wo mu sum na me. Se abeyo we yayo. E so mu fo suro no. Eni mawu bi yo na la Mi yin. na me ba yo na de mi hu. Hallelujah. Amen. Baba Solomon. O ma ye ma Solomon. 1 King 11:1. 1 King 11:1. Hallelujah. Lo Solomon ni nfin. Solomon tina se no. Ebi mawu nili. Okisa na de nimdie. Ni mawu hale. Eradi ma na nimdie. Mawu die ke o. Eradi ka se ni se. Ko mu yifu. Enware bebre. Ko mu ma se yihin. O ware 3-4 years a. Ama prim. Mune ye be sewu. Mawu de Solomon. Eradi ka se Solomon. Hallelujah. Amen. Why ne yaro? Ma ye hye ne ko se.
Eke Mate Solomon Suma saying Babawu. Ọ̀hìn Solomon ẹ̀wàlẹ̀ bùsùnfọ́ bèbèrè bí àtìfọ́ bèbèrè. Na Egypt Mate bi you osio. Ẹ̀wọ̀ Egypt ọ̀hìn nípa nẹ́ẹ̀sì. Enwo hit yihi. Ọ̀wàlẹ̀ ní ti yírí nso. Moab yihi. Mọ́ọ̀dù yírí nso. Ammon yihi. Ammon yírí nso. Edom yihi. Edom yírí nso. Kesidom yihi. Ẹni Sidom yírí. Enwo yi no me po hu. Ọ̀wàlẹ̀ ìmọ̀ ìbò. Yawe wo Israel bi o me mla. Ẹ̀rọ̀dí ẹ̀ṣẹ̀ Israel fún mìíràn. Ke Israel ni mo ko mo ma se yihi. Sẹ̀mọ́ Israel dẹ́mẹ̀ bí i ọ̀wàlẹ̀. Hallelujah. Amen. Lọ máa ń mìíràn ní wòórì. Nyàmí mìíràn náà ṣe yẹn. Kájẹ́ bìrì máa ní. Ẹ̀fẹ́ ti tẹ̀lé. Nìmí náà máa nù yìí. Nǹkan fẹ́ wọ́n mú tiẹ̀. Hallelujah. Amen. Apẹ́lú. Wọ́n mú tiẹ̀ yìí. Ṣé wọn yóò ní ìṣẹ̀mẹ̀ náà? Àti wọ́n náà mú wàlú yẹ̀bi ẹ̀kú wọ̀. Hallelujah. Amen. Wàá bá Esau. Máa yẹ mìíràn ìsọ̀. Hallelujah. Amen. Genesis 26:34. Esau. Ìsọ̀. Lọ ìyẹn náà lè kàn. Ìdìbẹ̀sẹ̀ òkú ni sẹ̀. Ìwé yóò tẹ̀mẹ̀. Ní ọ̀wárí mìíràn. Kẹ́ àṣẹmọ́ owó nù hàn Ẹ̀yẹ yẹn. ká sẹ̀mpa ní mama. Nyẹ́ bá. Wọ́n yẹ mú mìíràn. Nyẹ́ bá já Kristo. Wọ́n bẹ́ sún nyàmé. Ní ayé yẹn ìwà Na náà. yà jẹ́ mọ́ nkwa. Lọ kó já mọ́ wò. Sẹ̀ wọ́n sún nyàmé bò. Na Yesu kẹ́ ebe ìwé yóò tẹ̀ wọ́ yẹ. Náà sẹ̀ Yéésù sẹ̀ ní ọ̀wárí mìíràn ní ìdínà. Ẹ má yìí hàn pè ní ní ọjà wẹ̀ o. Ẹ̀fẹ́ yẹ má mi sẹ́ ní àwọn kọ̀ọ̀kọ̀. Ní òkè àti ìwé yóò tẹ̀ bẹ́ yọ̀ wẹ̀ yà. Báwo sì wọ́n náà mú wárí mìíràn ẹ̀fọ́ sòrò. Hallelujah. Amen. Lọ ànùkwálẹ̀ ìgbà òtún yẹ wọ́n. Ẹ̀lùkọ́ náà mi ká kyerẹ́ wọn. Mọ̀nà ká nígbà kóòtù yẹn nọ. Bẹ́ẹ̀ sẹ̀ mi búbọ̀ quotation. Báyìí yìí o. Ẹ̀yẹ Bible. Ìníbi náà wọ́n máa ń já mi kẹ́ bá. Wọ́n náà wọ́n mú ní nyàmísùn báyẹ̀. Máa mú yín náà tún yẹ Wọ́n wọ́n. mú wọ́n sẹ́m nyàmí kanu. Hallelujah. Amen. Genesis 26. Genesis 26. Genesis 26, 34. 34. Ní wáyé níní ẹ̀yẹ̀mọ̀lọ́mí hàn. Na yẹn hyɛ nea wɔtwerɛ nim. Hallelujah. Amen. Mi evio. Enwo hit yihi enyo. Ɔware ne ti yere mmienu. Meji bari bi yo Judith. Wɔn mo ne bɛri baba Ibi. Ke Elon bi yo Basmat. Ɛne ɛrɔ baba Basman. Hallelujah. Amen. Ona ni no. Wɔn wo wɔn soso. Hallelujah. Amen. Yo kejan mo. Ayi sɛ saa ti a. Ecclesiastes Ɛdɛ Christasis 9:9. 9:9. Wa bi mu. Mo yɛn bisa ne nsɛm. Fielo. Hallelujah. Amen. Lo wa bi ma bio me. Ɛde tete nkurɔfoɔ no mu. Ike aremu no banya. Mede wɔn ho nsɛm na bewie yɛ. Baby ya afucho. Bi kɔm bebree. Maba won wa yi no no. N'ɛfa yɛn nso yɛ sisu. Hallelujah. Amen. Ko wa yi ne ngalo ngede. Na yɛhyɛ mmea akyerɛ ne ka. Beni ngaji no ne. Sɛnea ɛsɛ. Ecclesiastes Ecclesiastes chapter 9 chapter 9 verse number 9. verse number 9. Hallelujah. Ko wa yi ne ngalo ode ha. Ɛyɛ hyɛ mmea akyerɛ ne ka. Hallelujah. Amen. Lo inga mwa nukwale tuwe. Mika kyerɛ wa nokware. Yeni uto meo. Na wɔware mmienu. Ni to me haomi. Wogya nsɛm ha wɔ. Ka hye ha meo. Ɛyɛ ka nsɛmpa ne ma wɔn a. Ne aba. Na sɛ wɔn mu ba. Wama to me ni. Yɛbɛkyerɛ wɔn ade. Abere Matthew 28:18 odio. Ti sɛ sɛnea Matthew 20:18 ni kan yɛ. Tabe mo no na ma. Ɛnyɛ wo wo ntɛn na wɔn mu No ba. ko me me brochi. A wobɛsi wɔn mu Ama kwan. Kristo mu. Wɔn ba Yesu ntɛn. Ekemini. Ekebe bo ane ma wo homo ga zuba no no. Sɛ mmiri kakra yɛ de ama wɔ asase so no. Oka oyo no tun le saminya. Ɛne wɔ yiri a wodɔ ne yie no. Ye ye mi ngomi. Mo nti mu dɛw. Hallelujah. Ebe we ke okay oyi. Yɛn ka sɛ wo ne wo yiri no mu. Sa ke okay oyi. Yɛsɛ wo ne wo yiri. Hallelujah. Oye na bere nge ha. Bere nge jino ne. Sɛnea ade ne ti. Yo, iba wa beno bi bere Kristo ba. Iba ma ba yɛ si so mmiri a Yesu Kristo ba. 1 Corinthians 7:1. 1 Corinthians 7:1. Bene nge jino ne. Sɛnea ɛsɛ no. Lo ye nyi enyi nyumu. Ɛsɛ ne nua ba ne nua bɛn ma. Kene ne Bible David. Ya Bible ankan. Bokode. Ɛnka. Modini nangma. Kan yɛ kan yɛ no. Lo wi to cheme nge afo. Wɔn a wɔn ware mmienu no esu. Ko ahye o. Sɛ woka asɛmpa no a. Abe. Wɔn ma. Kibisi o. Bibisa. Anosofo. Yɛsɛ ɔsɔfo yi. Akeko nge ibe. Yɛsɛ wɔ ba mmienu. Obe yo ya. Nkɔ soro. Lo ye yu enyi. Simi ma ware mmienu. Ake o ma fie se pe yu. Yɛsɛ bɛpam nea ɛdi akyire no. Ne ma o kekere no. Na bɛpam nea ɛdi kan. Se pe yu hu ike afo bi Na mi. deɛ ɛdi akyire nso ne na awo ba. Epe we mi loko. Wanyɛ mi hwee. Na be ka fie ke. Mesi dɛn apam no. Ike nye ba yi. Mesi mo mmra Yesu nkyɛn. Tabi osofo mo no ba. Ɛnyɛ ɔsɔfo nkyɛn na wobɔ wo. Hallelujah. Amen. Made moloko. Ma mesi wo bibi. Ile nyimuko. Mimi papa bi. Enwo yo 4. Ɔware ɔba anan. 4 ne nwu. Anan na ɔware yɛ no. Sepe yiwo. Deɛ ɛyɛ ketewa no. Ngeji sepe yiwo. Ɔyɛ ketewa no. Kɛkyere kwan. Le elemawo. Onu anim nyame. Ebi me ne fokula. Mma wa wo mo nyinaa no. Alemawo. Wa mo nim nyame. Na ke
akanyumunga mauja wamuni papa ne esum nyame se yo etium na so bansia na selami wamudi anan etanu agawe mawu wamude wamusum nyame agaji obi wamu wo biase mu kete ayetoli wamu kwa sorry bi yona matututu ne samai tututu ka Kristo ba the Yesu Kristo ba mene tare ba wo ye weyi na wo sabefa kekere yi o me o ye dikan alimawo wamu nim nyame abo wo free wamu bodia keke hallelujah amen se pe yu nansu ye ketere elimawo onim nyame A46 wawunsia me kwa ga mauja wamu ni nansu nyame ka pia nyumu eka papa ne wa ko joka maye buaten kama uba nyame ba e ba onim ngo wo jayo oba be fa wona omusum hone nana ana ba wo se pe ana so oba be fa ketere hallelujah amen bible kemuni eka jehane ni nene mabahami o fenya mama tura brene no no ne nga de nga eji no ne nyame ka wo ho nie ka hani muka etoyo ekotayo he eye be ma se mani so oba mu se adwa bo mi hi o enso de ma bonte no ni mutua ni mune na le ni te eyo be ma bia nya na nkata ne yiri na yo tu ayo ni na le ni te ehu ba bia nso nya na nkata okono hallelujah amen po kisio pose moyo wo oba na undo nya wo kono ede oge hundo yi onkata okono mo hallelujah amen lo be bo no gba ti woni wo kweso wari no mai prepe a wo chichichi plan hallelujah baby moyumu hu be ma susu eke onna oyo osinya wankata wo yiri ede oge yi wankata oyiri no mo hallelujah amen bene ngaji no na ne ese no why Tito 1:5 hallelujah amen Titus ipope hami English ne why ha hallelujah hami English Bible ke sio Bible say wana member ya wa member take member say ya si member atafobio mi esa omu ya tapomanu hallelujah amen take elder say ya si ete enge hepa anu su da so pastor osofo enge hepa eda so deacon enge hepa anu su da so member enge hepa wonu su da so kai ngonya se mi chansura wakande King James muma ya kika kinjeni why Bible mi na nsho Bible mu hallelujah amen lo maubiona nyame ba yona nini nga chomoji ya ni tira ni se ka ole Kristo sa woni Yesu no nya safuo mi ka so wa safonim obebro no wo yue woni wo kwan so wa lo ba mi member jio so we member o elder so jio we elder o deacon jio so we deacon o one wife ọba kuro hallelujah amen second ko nge jio mi na so be wo wiase mu ne li Kristo a oni je onim Yesu ne enwo yue nyu na so gba ọba mienu ike ese ba mawo isi ọba bre rade ten hallelujah amen ne ba jama wo o be sum nyame nini nga chomoji nyame sira no no lo inga kotu hamu ti mi before ke pe sina ma o no le kan na nyame hu ni se ile mi ni ka ngo yo ka se ye wali ọba kuro ne ile hu na mi ni mu su se ka yo nyu chobe se na ba ọba mienu fo e wo Bible mu hallelujah amen bene nga jino ne amen Titus chapter 1 verse number 5 Titus 1:5 kone wabi Bible no why ninga no ya hallelujah bene nga jino 1:5 why bena cheo eda muma yenhwe se na yesifre eda ne na che deacon na yefre ne deacon lo why ka deacon ke member anye bia ka yilo man just a deacon any member extra din ba kwa deacon ke eda eda ke member bia ka yilo deacon any extra ni member wo mu kwa din ba kwa hallelujah amen ekemini for this cause lest I be in crazy that thou shouldest set in order the things that are wanting and ordain elders in every city as I had appointed thee if any be blameless the husband of one wife hallelujah amen eda member yi David eda mini no yi elder ne da singa safu ye tina safuna no akepe one wife yes only ni owo yiri ba ko hallelujah amen lo kai ma obi na ya hie ati se mi nyame ba yo na makoka sempa 1 Timothy 3:1 ya hie se makoka sempa ni na susuma na se mi ko chikra na yuenyu kenge na so yiri mienu fo wo ma masoli na bo wo mo so machumuni metre na de ibi eda ha mi manu eda ibi dikin mi ha manu dikin ya pe member obeda ni member ni machumuni obet metre na ibi ede ke afie mi ko kata ni so ko pam bi ka ine ko na jaye be mi hu bi pen hallelujah amen bene nga jingo ni sani ese lo yuenyu chomi itinya oyo wana omu walu mienu ninyi gube foka be yowe yae amu pu won ko so mu ko soro ike aba
so mumra ne mo ba to me na metre wo ma aka Yesu mo namba na the Yesu nten na wo mu abe omu wo mu ma wo nten 1 Timothy chapter 3 verse number 1 lo one elder nti ya hu elder one wife oba ba ko hallelujah amen no member nti wo we member enye hepa elder sono ne elder na wo elder hallelujah amen no chowe kan onu ntrese ke member jimu se wo ye member no le Kristo mo na se wo ni Yesu dida onya safo wo wa safonim no yiwe nyu awo o waru mienu no dedi elder kan sense brema biomi titi mono Mose jamunya Mose ni sumunu aro di osofo aro ena kan oyo sofo eke bime oni ni ma no ko ya second Mose wo ko second Mose 30 no maraka aro obe wo se aro ke eweku bime ene ni busiam na yo osofo ena mo dia sofo sene Kristo ba Yesu Kristo ba ya no le eji lebi wetu wo ono de we vi na vi ebusianim eje Juda of Juda ebusianim no ko ya 1 Peter 2 se wo share 1 Peter 2 na verse 9 verse 9 ete wo osofo oye yon sofo ode odishie jiba kokrom aviati pokun lo ke mi osofo yin osofo yi se mi osofo mi di osofo alo inga eda yi anase mi di eda ni ye yo kaki na se mi yiri ba ko na safo bi me kwa no wenyu na se sofo mani na waru mienu eda che ba gbo eda mewu osofo ho ma gbo sofo nso be ko sofo gbo sofo ni wu a mene ma ke to osofo wan na ye di be si osofo aka ke yo to yi osofo sa de wono mu waru de yem ni wo mu nse ka je ka osofo be yi ne osofo de na nye yi ke eda gbo ni se eda ni su wu e na ma to eda na ni se ye be si eda su se ni no fe no mo wenyu wo ni ni wo ni na waru mienu ne mene ma ke to wan na ye be si ni lo kungi asafo bi leo wo asafo ni mu di a oyo kaki wo yiri ba ko member wo wo ye member wo eda wo osofo diki wa wife ba ko pe sekeji kan no nga ji o na se nipa ni wo wiase mu ne ele Kristo a wo ni mi Yesu ne ngo wenyu na so waru ba mienu nyane wa wo jaba ni sina sino sum nyame se eda re ebe na so eda de onya diki le bi na diki onya lo wenyu cho ti mo wona wo mu waru mienu no ange mabiyo na ya asafo wo mu e wo nyame ba yo na na safo ni na me ni chu ni tre wo man isi me bronya ka ni eda ma wo mu kwan se eda ka osofo so sofo lo ibe kure kan onyi asafo no ngo wenyu iti mi pini se obe tina safo ma waru mienu se ko wenyu so leo wo waru mienu di a lo ke ba leo na se wo di ba di a ko ba tungu ye be tre wa di e wa bo post ko ha we ma post bia ka leader se leader Timothy 1 Timothy 3:1. Okay, this is the true saying. If a man desires the office of a bishop, he desires a good work. wana bishop alibwa chabe ba you onye member wo yanko A bishop then must be blameless, the husband of one wife. hallelujah amen bishop ga hetanga member bishop eda sunukun e wo member ho hallelujah amen bishop ga hetanga member bishop eda sunukun e wo member hallelujah amen 1 Timothy 3:12 wabile mu bene ngaji no ni no ifanu wale blonya to ni mauto nse wo se yan wo hye ye la bi hye ye mini ne kesio ede nse e no si osofo ne yukaki osofofo e wo yiri ba ko alo eda ne yukaki ana se eda nso wo yiri ba ko eke isimo ga creator ase mi ja wo kuna no no to ni ya blonya pepe na ye se ye ni ye no wo asafo nya dalinga matwama na mba osofo an wo na o be di osofo na ni mu e wo ekro bia chabe no fene ne da asafo onyo bi bia na tina osofo no ala ni ko ye ye obi mu hallelujah amen inge no ko sun ni kan se upa kari gbe ni aso le wo de ta mu be kwa asare no member akọ ni else be kun hu me ma pe ko tina pruneti ne de ke mu so fu na ka se mi so mi osofo ka go so fu ma de ke osofo ni be si wo de ma do ke member ji be ka to se wo ye member me na o ba je so fu Jẹ́ ìṣe ọbẹ̀ tí wọ́n sọ́kọ̀ ní no what you anu kwale mo máa yẹn ká ẹnu kwalẹ̀ nù. hallelujah Amen. isimo ga creator Ìjà ìwọ ọkùnrin nù. no o to ni ya bronya Na yẹ́ ìṣiṣẹ́ yẹ. asafo enya dalo Àtàkùn ní mi ò bẹ́ díẹ̀ ni mo nù. e be yo ka ki Wọ́n yẹ́ mi ọwọ́ yìí bá. me jo ka mawu le kan Ní ìṣe nyàmé ní ìṣe. ni ko menge Òbí mu wọ̀ hɔ. na ga yi Àmú wọ̀. e do na wo mla Ẹni tí ẹ̀nà yẹ sẹ́ mìlá. e kemini Okay, let the deacons be the husband of one wife. hallelujah Amen. go be diki o member yi Díkì ẹ̀yẹ mi bà náà. hallelujah lo diki nge pan Díkì ẹ̀dà sùn. e ada asafo nya Ọkọ̀ tìǹà àtàkùn náà. na ni yo ka ki Sọ wọ́n tó ń wọ̀ yìí bá kọ́. hallelujah Amen. na no kwale ki no Anúkwalẹ̀ nínú. ko wo yi manawa Ó fà wọ́n ti bẹ́ nyẹ́ nkàn. lo jijo yiwe jo to me anya chimi Sɛ mo dan sɛ mo sɛn
One of waru ne mu si wo mu kwan. Ka ko ba jama wo. Se ma wo mu sum Mo nyame. abba ma wo. Wo mu sum na nyame chen. Benenga jino ni. Se ne efe no. Hallelujah. Amen. Wali ni bi ma wo. Ye ni mu ade ti nyame. Rene to bro nyane. Ono no ye nhihye ye. Lord said oh ha oluku. Na wo ye so be ha obi. Hallelujah. Amen. Second Moses 2 Moses 21:10. 21:10. Second Moses 21:10. Neko kanu bakala kare dangbe no abutue. Second Moses 21:10. Hallelujah. Amen. Hey. Lord ni asawala ka jama wu. Wona wo mu di kan sum nyame no. Ni ko mengam kaja. Obi mu wo mu ti se ta. Lord won wa bangame kase. Yensu ye siem wo. Lord won wa beno mi. Yensu ye ti sui. Ni ko mangam kaja. Obi mu be ti se ta. Le kanye sun. Ti se mu pedi a. Ni heika. Ende mu ji di se. Yesu ba beno mi. Yesu Kristo ni ba mremu. Mene mani ma hie ma wo munyu. Why no be ti na kan sempa no. Ne ma chinji okula anya. O obi si Yesu ni na kwan. Ne no ko be weni mu. A obi enware oba mremu. Mene ma hie ji ma. Why no be ti na kan sempa no. Obi den ni ma chi. Utu ni si ani. Hallelujah. Amen. Enga ka jibri. Eta ho fetiti. Hallelujah. Amen. Ne Bible di yo. Ni Bible ni kan ye. Wa preleja. Ma yenye ni sai. Hallelujah. Amen. Ekemi 21:10. Exodus 21:10. If he take him another wife, her food, her raiment, and her duty of marriage shall not be diminished. Hallelujah. Amen. Take another wife what? Eti oba ye to sum ye no. Hallelujah. Lo ma ke ka oya wo yu enyu. Nyame so ko fa oba mie no. Kekele yu. Ye di kan. O hala ni ne. Manager ni di. O hala bone ha. Manintuma fra. No ka isi wo. Eni ni da. Nwete. Miensa. Hallelujah. Mene no nga yu enyu to me de ka ko ba jama wo. Eden so ka se ne to sum ye no omo waru miensa mani be sum nyame. Nyemia. Mo jai wo. Abenye mi. Omo mamu. Ama Yesu. Omo ba Yesu. Na ba jama wo. Omo be sum nyame. Lo hana yu enyu cheme. Sama bona omo waru mie no no. Apeni yu. Omo di apo. Anye ji o mi ka Mo yi. ni na mo ya ni omo ye. Ne anye na Na jama wo. omo entumi sum nyame. Hallelujah. Amen. Teno ko hie yu enyu. So bi pra yeri mie no. Kaka na hiele. Na ye ka se fama no. Ne enu. Na so tie. Ne eba. Na so ba. Kayo ka bi me o. Eni ni ire ni ma no. Yesu ke o. Yesu si. Ke chawe no. Se man fro bia. Ebe ma ba ye. O tumi ma mi. Mo so for tamu no che. O so fa nyawu na ma fro. Nim bia ina ba. O jai wo. Ni nyo me hawo. Na mo jai se mo hawo. Ma wo ne joni. Na mi so mo. Sina ha ma wo. Se da ken ra. Ma wo mu ji no re. Na se mo no. Ye ne nga tuye. Ye wasu no. Enu. Ontie. Yesu na musi. Ora ye da wase. O do me ye hawo. Adom ni dosu. Mu na wo chon wo. Ene su tre ya na. Wa no sisi. Ya ti ase. Wa na musi. Ya da wase. Amen. Amen. Ye telephone number The telephone number no no. 024 024 65 65 72 72 87. 87. Last number. Last number is 2. Maubiona. Maubiona. Hallelujah. Amen. Go to ye preaching. So who pen preaching now? No man to ebu I you. will be seeing you. Ye WhatsApp no man So man. what's up line about? Go WhatsApp me. So who is up me? Mambo preaching. The mau. No butwe. Let me ask them now with you. 0245 0245 44 44 10 10 40. 40. WhatsApp no man. What's up number no? Go la ne only me. So who say who need me? No ordinary So wakula. who you na? Ya YouTube. For YouTube. Ma evangelist. So evangelist. Maubi. Maudi. Yona. Yona. Ngedangwe. Ewa dangme kasem. Evangelist. Evangelist. Brafobi. Eye prefu kasem. Maubi. Maudi. Dangwe. Oye dangme. Yona. Yona. Dangwe. Dangme. Evangelist Maubi Yona. Kama. Sa wuchura. Komanda face to face. Ube huye na nimenim. Ya YouTube. Ewa YouTube. Ninga share. Ami kasem kwa. Go oyeo. Sa wusha. Bani bani. Ube chichemo obi musu. Ne mauma jo. Na nyamibe shura. Amen. Amen. Maka choke. Comfort badi. Hallelujah. Amen. Evangelist Maubi Yona. Hallelujah. Amen. Kachoke. Bountiful to fire. Banfro Sofia. Hallelujah. Allo Jonas Banfro. Hallelujah. Amen. Iya sa kuma mi no ne. Emi che ye bi tutu ye no ne. Amen. Ye second bonji Sofia ne. La ema Sofia Banfro. Ne mo ma Jonas Banfro. Se preach your hane ina biapa evangelist Maubi Yona. Maude Johnny. Bye bye.